manipilasion bann verse Koran par bann politisien e bann sef relizie. Kouma mo finn dir zot, mo ti deza dir dan enn video oparavan, ki bann politisien e bann sef relizie, zot manipil bann verse Koran, afin ki zot kapav gagn bann lintere politik, oubien zot zistifie zot lapey. Zot pou bizin zistifie zot lapey. E si, kouma mo finn dir, si ou tir bann lapey la avek zot, ou trouv zot tou pou ini ansam. Me sa lapey la ki fer zot koz pou sek A, pou sek B, pou sek C, e ensi, seki zot fer, zot met limanite net an kaptivite. E pou azordi, mo pe fer introdiksion enn pwin, enn mo inportan ki bannla, souvan defwa, zot mal tradir li pou manipil sa mo la dan zot lintere, pou lintere politik oubien lintere pou form bann sek. Se mo khalifa. Pou zot, khalifa vedir vizeran. Donk, vizeran, savedir zot, Allah finn avoy zot lor later pou vinn zer Allah so bann kiksoz. Donk, se zot bann vizeran, zot bizin vinn etablir lalwa. Ena mem bann ki servi sesi, zot vinn dir ou kouma ki zot pou bizin vinn met zot sharia. Sharia dapre zot. Ou kone ena plizier bann sek, sak sek ena zot sharia, zot fason, ena bann diferans dan zot sharia. Be, mo dir enn lexanp. Si Allah the Almighty finn donn 10 komannman, e ladan, arive par erer, ou tir enn sel, ou azout enn lot. Ou fer enn modifikasion la, nou koupe koz enn sel la, ou tir enn ladan, ou azout enn lot komannman. Eski li ankor lalwa Allah? Non, se lalwa Allah ki finn modifie. Aster ki arive ki ou inn sanz tou sa bann lalwa la, ou met santenn milie lalwa ankor, ou konplik li, ki finn arive? Ou finn fer enn gran inzistis. Ki ou fer? Ou finn met konplikasion, ou finn met lobstak dan lesantie d'Allah, e ensi, nou trouv rezilta azordi dan lemond antie. Ouver zot lizie, zot get rezilta partou. Ki finn arive kan zot finn ronp lepak avek Allah Wahid, e zot finn met bann konplikasion ki zot finn fabrike, e osi zot pe vinn dir ou kouma ki khalifa vedir vizeran. Nou get dan Koran. Premie plas ki sa aparet dan Koran, sa mo la, dan sapit 2, vers nimero 30. Ok? Ou pou esey lir li avek zot bann modifikasion ki zot finn mete ladan. Ou fer enn video lor modifikasion ki bann la inn fer dan Koran. Ou fer enn video pou mo koz bann modifikasion e invansion tajwid. Me mo pou esey lir li avek bann modifikasion ki zot inn mete. Vwala. Sapit 2, verse 30. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. E sa Koran la sorti depi Larabi Saoudit, tradwi an franse. Ladan osi, li pe dir, lerskin ton Segner konfie aux anges, je vais établir sur la terre un vicaire, khalifa. Donk, rezon ki, la osi, ena enn pwin ki mo pe elabore. Kan Allah ti kre Adam, ti kre Adam lor later direkteman. Ki Allah pe dir? جاعل في الأرض خليفة, pe al met lor later. Donk, zardin Eden, premie zardin Eden ti trouv lor later, kan bann la finn dezobeir, finn pous zot dan zardin la, finn tir zot dan zardin la. Ok? Premie elaborasion, zot kapav ekler li, bann fos konsepsion ki bann la finn mete depi zanfan, bann la finn koz manti, e Allah pe dir avek bann malaika ki pe al met lor later, khalifa. La zot tradir khalifa kom enn vizeran. Me ki rezon ki vremem Allah finn kre laras imenn? Zot pou gagn repons la dan sapit 51, vers 56. 51, vers 56. وما خلقت, isi mo خلقت, ena plas mo خلقت. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Rezon ki fer ki finn kre. La, Allah pe adres direkteman, pe dir, li finn kre djinn, laras djinn, e laras insan, imin, إلا ليعبدون. Isi, get kouma zot tradir parey, zot depi Larabi Saoudit. Mo pa finn kre djinn, je n'ai créé djinn et des hommes que pour qu'ils m'adorent, adorasion. Zot tradir ليعبدون, ibadat, kom ladorasion. Aster nou get enn kou ki vremem Allah finn kre nou pou fer adorasion. Nou kontign sa, sapit 2, vers nimero 30. Sa, sapit 2, vers nimero 30. kontigne, hein? قالوا, la bann malaika pe dir, قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Bann malaika pe dir avek Allah, to pou al met lor later enn bann ki pou fer dezord, pou vers disan. Kan nou, nou pe glorifie twa, نسبح بحمدك, nou pe glorifie twa avek bann eloz, ونقدس لك, e nou pe sanktifie twa, to holiness, to pirte. Allah dir, mo konn kiksoz ki zot pa kone. Donk, rezon ki ti deza ena bann malaika ki pe fer Allah so eloz, pe glorifie li par bann eloz, pe sanktifie li. Allah pe dir, non, إني أعلم ما لا تعلمون, mo konn bann kiksoz ki zot pa kone. Rezon, kouma bann pe fer ou krwar ki finn kre nou pou fer adorasion, kouma bann relizie pe dir, savedir, nou purpose ki Allah finn kre nou, se pou al fer adorasion, pou al glorifie, pou al fer eloz, ki deza ena bann malaika. Pa sa purpose la ki Allah finn kre nou, ki nou purpose nou. إلا ليعبدون, bann la finn mal tradir. إلا ليعبدون, so depi root word, عبد, عبد vedir serve, esklav, serviter. Larezon ki fer Allah finn kre djinn e bann et imin, se pou ki nou servir Allah, nou et a so servis. Par exanp, dan kazern, lapolis, li mark "Loyally we serve". Zot sipoze servir lepep lwayalman. Donk, nou, nou sipoze vinn bann lapolis pou Allah, ki nou servir Allah, tou so bann komannman. Gete kouma lapolis exekit komannman, kan donn lalwa, zot exekit lalwa. Ofet, nou sipoze vinn bann polis pou Allah, nou exekit Allah so bann komannman, nou servir Allah. ليعبدون, ليعبدون, so depi root word عبد, عبد vedir esklav, serviter. Donk, Allah finn kre nou pou nou et a so servis. E dan Koran an antie, zot pou trouve enn de bann meyer serviter ki Allah mansione dan Koran, li mem nou fondater, se Profet Nouh. Bon, enn zour, mo fer enn leson lor Profet Nouh, ki fer Allah met bann nominasion spesial pou li. Partou mansionn bann kiksoz, me pou nou, Profet Nouh, pou Noah, Allah dan Koran mansionn enn bann panse spesial pou li. Parski si li finn pran 300 an pou aranz enn ark, azordi nou la, se gras par so zefor, par permision the Almighty. Azordi, finn gagn Profet Abraham, finn gagn Profet Moiz, finn gagn Profet Zezi, finn gagn Profet Mohammad. Gras a Profet Noah, se li fondater, si li pa ti aranz sa ark la 300 an. Imazinn zot, enn serviter ki pe servir the Almighty pandan 300 an, pe aranz enn bato lor enn plas kot pena delo, li pe aranz enn bato. Eski zot dispoze servir the Almighty dan sa fason la? Eski si the Almighty dir nou koumsa aranz enn ark pou li azordi, eski nou pou konsakre nou pou servir li? Vwala larezon ki fer finn kre nou pou nou servir. Pa pou kouma bann la pe dir ou al fer adorasion, lapriyer, bann kilt, bann relizie, non. Bann anz deza pe fer li. ونحن نسبح بحمدك. Wi, mo finn bizin poz video e vwala, normalman, pou fer enn dokiman, sak size, mo proze se fer bann dokimanter. Kan dan Lekritir finn dir تفصيل كل شيء, interpretasion de tou kiksoz, mwa, kan mo pou vinn avek zot, mo pou vinn prouv zot mo par mo, mo fer تفصيل كل شيء. Kouma mo finn dir, eritie di liv, par permision the Almighty, se mwa, eritie di liv e lasazes. Parski mo pou kapav vinn koriz zot bann sef relizie ki ena MBA, BBA, CCA, pa konn ki kalifikasion zot ena dan lang arab, mo pou vinn koriz zot bann erer ki zot fer dan tradiksion Koran. Mo redir li bien, tou bann erer ki zot bann savan, bon, ekout mwa bien, zot dir zot ena bann savan ki konpran Koran. Mwa, mo pe dir zot, depi 1400 an, ena ladan larezon ki fer finn kre piramid de Giza e le Sphinx. Ena dan Koran, ena detaye, sel liv ki ena sa, se Koran. Me tou so bann savan ki fer zot pa konn sa, ki mwa ki mo bizin vinn explik zot. E aster si arive, vremem, mwa, mo vinn explik zot, e zot trouv ki laverite ki zot pa kone. Enn verite ki zot pa kone. Bon, mo vinn lor lepwin, kouma mo finn dir zot pli devan, mo pou fer bann dokimanter, kot mo pou pran bann mo, mo pou expoz bann mo la, mo koz zot bann prev arkeolozik, bann prev larealite, dan sians. Si pou bizin al sir lelie, nou pou al lor lelie, nou pou montre zot. Bon, lemo khalifa pa ve dir vizeran, Li sort depi lemo khalafa, khalafa, partou, khalfahum, zot kone sa mo la, khalfahu, vedir sikseser. Pe succeed, pe ranplase. Donk, nou kone ki ti deza ena kominote djinn avan insan lor later. Ti deza ena kominote djinn ki ti parmi sipoze bann ki pou servi Allah. Lerla Allah pe met enn lot kreatir pou ranplas, setadir kom sikseser, kom meyer kreatir. Lerla Allah pe met enn sikseser. Donk, nou revinn inb dan nou rezon ki fer Almighty finn kre nou, pa pou al fer lalwa, pa pou al fer diktatir, pou al regne nou. Allah finn kre nou pou nou servi Allah, pou nou vinn bann polis pou Allah, pou nou et a so servis. Kan li fer lapel a nou, nou dispoze pou donn koudme. Ena boukou parmi zot, kouma mo finn dir, ki kan Allah pou dir, ale al konstrir enn ark pou li, zot tou pou dir non, zot pou res dan zot lakaz. E sirtou kan mo pou vinn explik larealite konsernan piramid de Giza, ou trouve boukou pa pou aksepte. Pa pou aksepte pou sa rezon ki fer ti kre piramid de Giza la. Larezon, larezon, hein, sa oriantasion la, zot pa pou sesi. Parski ki fer, se ki kan bann la pou vinn met, kan bann Satan, bann New World Order de Satan, pou vinn inpoz vaksin, tou pou al met vaksin la, pou met la, ki pou al met vaksin la? Mem bann ki pe kritike, bann ki pe fer lapriyer, tousa, bann ki pe dir swadizan zot bien gide. Bann ki pe dir swadizan bien gide, zot pou get Larabi Saoudit, alor Larabi Saoudit pou fer vaksin, zot tou fer vaksin ansam. Ki, apre, zot pe vinn dir mwa ki de problem ena dan Larabi Saoudit. Larabi Saoudit, premie pei ki fini kre dan 100 dernie lane, par bann, kouma zot dir, zot pe dir bann franmason. Non, fer pa franmason, sa se bann money masters, bann ki finn inprim larzan. Avan zot al kre Eta Izrael, zot finn kre Saudi Arabia. Kan ou pran enn map lane 1900, pa finn mark Saudi Arabia, inn mark Arabia. Arabia. Aster ki zot fer, zot pran Larabi la, zot fer li vinn pou lafami Saoud. De per an fis, finn ariv, ti ariv sis, mo krwar pe al lor setiem lerwa, monarsi. De per an fis. E ninport kisannla ki koz kont bannla, ou trouv bannla exterminn zot. Donk, pena, ou pa gagn drwa koze, pena drwa pou koze laba. Se sa problem avek Saudi Arabia, premie pei ki bannla finn konstrir pou met dezot, sa bann pei la ki finn vann Palestinn, finn vann sa bann pei la, pou zot, zot regne. Sa bann pli gran tret ki ena. Saudi Arabia pli gran tret ki ena. E kouma, savedir Saudi Arabia kan pou met vaksin, ou trouv tou sa bann, ou bann savan, ou bann savan ki pa finn konpran dan Koran, nanye, kouma mo pe vinn prouv ou, pe vinn manipil bann verse Koran, pe vinn manipil bann verse Koran, zis pou zot gagn pouvwar, zis pou zot gagn lape. E lot fwa la, mo ena enn kamarad finn avoy mwa enn, mo gagn bann dokiman, bann dosie. Li dir mwa koumsa dan WhatsApp, li dir mwa, dir bann zanfan, si zot anvi vinn milioner, fer zot zanfan vinn dai. Dai vedir bann sef relizie. Li avoy mwa bann dosie, sa bann alim ki ou pe panse, bann pli meyer ki ena dan lepok la. Li avoy mwa bann milion, konbien milion zot ena dan kont labank, ki bann kont labank, ki zot ena, ki bann aset zot ena. E zot pa travay. E zot lame tann, lame tann, pena okenn kor, lame bien tann kouma mamzel, lapo bien fre, zame travay dan soley. Sa ou bann sef relizie. Bon, mo bizin expoz laverite pou bann ki pe resers laverite. Dan video la, zot gagn plizier bann pwin, zot finn gagn bann interpretasion bann mo exak, e kouma mo finn dir ou, aster ou pran, ou swazir ant laverite, ou retourn ver laverite. Mwa, ou trouve seki mo pe fer, mo pa pe rod fer dimoun vinn bann followers pou mwa, vinn bann followers pou Allah. Vinn bann followers pou Allah so parol, seki finn ekrir Al-Haq, laverite. Ki mo pou vinn prouve ankor bann prev par santenn, par milie prev, mo pou donn zot par santenn e par milie prev, e mo pou koriz par santenn erer ki zot pe fer lor dan Koran, sesi, e ki zot kone lor Koran, zot pa pou kapav badine avek nou. Sa sir e sertin, lor Koran, zot kone, zot pa pou kapav badine avek nou. Nou pe vinn avek laverite, e se nou eritie Koran, se nou. Mwa, eritie Koran e lasazes. Parski interpretasion di liv, kouma mo finn explik ou, la bann mo exak, accurate, 100%. Konbien mo mo finn explik ou, si ou al get mo bann video. Bon, aster mo pou vinn de la, mo pou vinn expoze kler. Prepar zot, e mo pe vinn expoz bann verite kler, parey kouma ena ladan bann verite ki zot pa kone, e bann ki zot pe dir savan osi pa kone. Donk, met lorgey enn kote, pa fer kouma Satan ti fer, ti met lorgey. Pa fer kouma Satan ti fer, ti met lorgey. Laverite vinn depi Allah, e zot ena lintere pou zot mem pou retourn ver Allah. Lape lor zot.